Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org. Icya mbere twotegerezwa kwirinda, hariho ikintu Abarundi bashize imbere, ico nokwita mu gifaransa globalisation. Iyo globalisation ni ugushira mu kivange abantu, nk'uko umuntu yoba yakoze icaha ari abakomoka mu bwoko bumwe n'uwo nawe nyene baba bakoze icaha. Niyo globalisation ituma Abarundi badatahura neza ko icaha cega uwagikoze, nticega inkomoko yiwe, yaba ubwoko, yaba intara, yaba ivyo vyose twama tuza turazana tugaburamwo Abarundi. Ivyo rero biratuma ubutungane butanashobora gukora neza, kuko n'uwo mucamanza arafise ubwoko, arafise intara avaho. Iyo rero agiye guca imanza akayitumbereza ku bwoko bwiwe, ntashobora kuruca neza. Nivyo turiko turabona ivyo CVR iriko irakora. Twari twifuza yuko iyo CVR yoba iyihuza, yoba iyerekana amabi yabaye kuri bose, atari kuri bamwe gusa. Ivyo rero bikihari, nukuri ico kibazo kiragoye kwishura. Abantu bakiri muri idéologie zivangura kandi bakanazikomeza cyane, naho bavuga ngo turasavye ubutungane bukore, ariko ubu butungane bariko barasaba babusabira ababo, bakibagira yuko hariho abandi babuze muri izi ntureka zabaye mu Burundi. Rero ico kibazo inyishu nobaha nuko mu masezerano y'Arusha, intumbero zo kugira ngo ubutungane buje kuri bose zirahari, ariko ntibashaka kuzikoresha, bagashaka yuko bakoresha ivyabo bibafasha muri propagande zabo, ntibabone yuko Abarundi bose mu Burundi babuze, bakeneye gusa yuko haba intumbero y'ubutungane yodoma ku rutoke ati uwakoze icaha ni naka, ntabwo ari ba naka. Ibyo ntitwashobora kubivamo tuvuga tuti uwakoze icaha ni naka, ntabwo ari ba naka, umukuru w'igihugu yakoze icaha ni naka, ntabwo ari ba naka. Aho tuzoba turiko turatora inzira nyayo. Niyo ni impanuro noha yaba abari ku butegetsi, yaba abariko bararwanya ubwo butegetsi, yuko koko boshira imbere ubwo butungane kuri bose. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org.